Acara kebaktian kita mulai yang dipimpin oleh Bapak Solas Torus, S.T., M.T. Dipersilakan. 92 sampai 97, tongtong mulai pangkat patolu. Pertama-tama do hita mandok mauliate tu Debata, alani tapasolang ma satongkin, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami pargogo na so hatudosan, jala parasi ni roha na sumurung, nunga tangkas dipatuduhon Ho balga dohot asi ni roham di hami pinompar ni ompunami, pomparan ni Raja Margunis II dohot boruna se-Jabodetabek. Mulai sian na sogotan sahat tu pargok ni mata ni ari on, dilehon Ho do hahipason boi hami marolopolop mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Marhite sude kegiatannami, kegiatan ibadah nang ulaon panortoron di bagasan sadari on, saluhutna i ndang alani gogo manang alani tuanami ale Tuhan. Alai semata-mata tung alana asi dohot holong ni roham do i di hami pinompar ni ompunami, pomparan ni Raja Margunis II dohot boruna. Alani i tama situtu hami marulahula mandok mauliate tu adopanmu na sumbadia i. Nunga sidung ulaonnami di bagasan sadari on, di bagasan olopolop dohot las ni roha, sonang so hariboriboan. Alani i tongtong pasupasu ma ganup angka keluarganami ale Tuhan. Manang di dia pe hami tinggal di Jabodetabek nang angka na di bona ni pasogit, pasupasu jala iringiring hami, asa tongtong hami marlas ni roha mangkalashon angka pasupasum dohot asi ni roha. Ale Debata Amanami, satongkin nari naeng mulak ma hami sian inganan na mansai uli on. Pos do rohanami Ho mandongani mangiringiring hami mulak tu tongatonga ni angka bagasnami. Pasupasu hami di pardalanan, pasupasu ganup angka keluarga sahat tu tonga ni keluarga nasida. Asa marolopolop hami tongtong mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Ale Debata Jahowa Amanami, molo tung adong angka parangenami, angka pangkataionnami, tarlumobi molo tung adong dosa na huula hami di bagasan sadari on, pos do rohanami ndang jujur on tu hami. Hombar tu angka dosanami ale Tuhan, ai parasi ni roha na sumurung do. Alani i tongtong sesa dosanami jala tongtong parbadiai hami, asa tama hami tongtong manjalo angka pasupasu dohot asi ni roham na sumurung i. Mauliate ma di Ho ale Debata Amanami, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mangaramoti hita sadari on ro di saleleng ni